Hoy malungil itasil silmira regular mos bitun in mekel to wetse program ra ausisakla. Di waigel bek program ra mama ngama kambesa bo host yang artiang Mr. Wilterma. Moses Ludo. Malu toga ora albang lela blur bela de la sis. Ma ti o kera beklad el mos program mira kibir mira la litasis. Ya kamu tersi orang mora Mr. Wilter mau lihat dulu lah. Selbook subject dalam das ini kalau bergul merah. Kalau kira kita di afternoon mau milo dosa udre ya orang le bolko. Oi, kamal sulang Joel, mire kamal milo dosa. Igel gulogor last week rasio givel wasi. Kada ngungil bodakan tinur atau gora omrelela bajetra. Fiscal year FY22. Leng seguida warak mal close issue ela. Mang aktimun morise mergonge soagal mo o mada sa bebir ratokoi el gumda swengirel el mlam gatmok lalu era bodorura budget. Leng agurreng setialo merul budget Ngoy ablabol mereka. Lek mlangwa selbil ngilwa kapin ngira bebira senator. Elol tulwa ngara mo budget ra FY22. Agumda swing o urablel authorize 89 appropriate 82 plus. May say? Mangaigal gulgol toko agora vai hablar bolmut lengigel toel gumdasu tradicional hombre la bajeta girel logiu seguida albadas aigal bocumadas makti melgor tirgel ad era olbira galulau marmrura bajet lo hace ser al bolmerega constitución revelau es el mlegot el government revelau la constitution government angarial ula budget el merul tirak la sistema amrigel il tiagid el sistema gid o speringi man mlarnya aktir kemudian number sela public law 1-16 seguida lo implementa el section constitution lo hace Nguaya dul enabling legislation lasi kada magarabo dorura budgetra ablur belau. Assembling klela amle known al act is Unified National Budget. Etiagida ulem le girel waisi. Girel mo account roguil resources roguil revenues mal uben sisbalela udod el me bedula government terbelau logio government el modia al sabe el morangidil account bi era el morangidil account mal uben tomo appropriate adra olbira galulau en tal bolsis para national treasury omsanglel belau emergong emotuob logio alla emergong de al sabe langidil adra including la president lol top da udo del Sen National Treasury angles eblal borni allar olbira lulau lol top da udo. Ese país la principal wasei tadra olbila ulmung waisei tir olba ulbon klisir omsangan tirgei tergib actually tadra blu ova bi olbira lula omodali rule tergib ngasei Lekada mal batol das edel fitter sei kada melil tralamong sei ul mangania senkyo mang ngwai sei endiser ongelol mlol bil e alla al 6-11 al direli olbira lula ul suldi sei gidella el dimla al suldi rogir naringal silul mal bil diregal jaksan mangel wasi tiang melsul in its entirety bulgulak masay ngiro gildi milsul manglas bira adra lal mo misal ngim
kami also means ilmo review ni lo say seng malal vigal toy leng melmu tra jalm lo maregal administration rel lo maregal FY21 ya olbira kalula merula la rauriura ongelon lolbil mlamo tumlato melise ivela envi tumleki prangak lo say unified budget mukom la amdengelen kadamno review tokol budget lo ngakri say itial recently la kumdaseng FY2021 itamloging at school at mlega akmlar tial sio mulgol wasetia viagal unified budget ngana makbul waisay viagal lo tirikli sel 1-16 lo say aro gulu do dol mervelau ngivil sols al gift mal donation mal loans mal grant talang rigel Taiwan siabal ng India engirel rogul motmul omsangal emot tuam dologi war adal orbil rulli alla alortoba el moraigel laborgi seigida uleng akmlomul goel wase tianga yakal unified budget legume seringi kami adul me seringi bekladma igal toa blaktura angara mol wase diagal ulsis baigel el gran tramrigera al seltial budget ma a gran tra Taiwan aigel lologo el wase stimulus waisay 3 million na tarra kelan da union mlamot telang aigay man bim lakalul siso gukmod aba teleteler gukmod ateleteler mang tumlet chance rang klela budget rel almoasay national budget only for fiscal year relation 22 FY22 letal amno ging at school waset pianga dakal ater omrur tal budget adiregal tarasakal dulia wasay viagal adal mudul murula budget oy ngarial mudul murula format ringi ditgol ma alsela budget a viaga adal mudul ringi ngara ulak mulu aisay ngel adal mudul mangla mudul murula budget ngelo reng asrar adar belau mal ubet adar blue emru ringil mo aterra gelu spir mal uben nguisi srar adar lagabren tir gay gida mudu ulmuru ringa gumdas le experience nga kamal goel wasay di budget ramrigel mendire gal wasay al sugum trulle budget el anayra rup toisal do swir adar blue ramrigel en mo klar del en mo tumam tokorni Megidar adar bela manhitelen diagado don liat tora democracy muy en besel todo el merigif ni ria sistema na merigel mesera bodoru ringil melod ringil waisay en vimla adar mo complain en vi elang emla mo blagatak ngani adar complain abajeta omo seringi aktidulit yang wangara temek telalbu do mesa budget telang en anara igel sorir adal mrul example abadeta sugum ka damanan mul tirak laul de swirar adra blur belau ma priority tir ekadam dengel beklada priority a pension plan SS a shortage ni housing problem togora problem ra omleng ludo duma aigel el viagal girel vital ada visay ving girel niul al doswira al belu dagadul gadamara senkyo ving ngarngi al adal matmok la igel dudula sen plans ma programs el bolol tau ta budget seguida el badas el sel el gotel ula budget meleang agagaros el toy viaga plans el gudung ali el blal bolod ngali al bulul wasi ay gagida plena la presidente la gukela man ndiaga ngaga dia gudung li tal budget la dia sabe review ni agum da so guk ngaga al do swega sem dia sabe review ni mo o mo ngala al girelen ndiaga do be sirngi ngala ndi budget activity o ur
Evia katal toy malu ngigel nga alsel justification nasi. Although damor hospital lengarakat migil hospital. Mauriu ro motau tagel udo. Elemet tirgelo ngara al minister health. En sabed loger tilo asa udo ngilara lastir. El trui matal million. Alumeng ngalui el million modara grant mangara. Ngara gomri rula ligidela igaludo. Elakal durki egadil mo ego krulianex. Maul mengvibl ol dia kabodungir jatoy. Seigira kamen tenal turni tung emergo seguk mali udah sueg ma experience ngakam lamrut ara aigal toil mo over 20 years eguk pas kamiu moguk mlaul udah suwe. Aling mali udah sueg ya. Hindi rin kasi may kita mo yung sa mga sumukla udah suwe mo mereka udah makampesa. Oh, wai sih. La gil odo songol mora adu mos me kaso sa altan en malt me mal mem gada smata ba to el van ago tenga ruba kam la otmia to ra bajete unda sing ya to club to trel el ngra el bang ringi ablur beral mutmok gire la kengar git e gaudu de omsad el gire la gire de gauruba kal amo so spesel bajet process ablula así que da goto lungil budget process abdul adrogil sel bolo mi galudo en dia galultura pro samranni audo dangarabang itiramomi sel goto bude miakle trasteturit galudo dil 18 million al ngilal murawang ege dangaringi tembe budget al agest o milo se kamburge egel kukmal ludo demral meso tarrak aguk murawang sel bolte mil momi ngarabang digida dia tial dorur ngir elang Tilan system lagi. ablul ab Oh, main larong. tial dorur ngir elang aku ngod le doa ya ambrigel wase ai kali gelu do ko rose ngir ai kal mral mil tarrak elul tu da tial nombre karrak meng sel boloi segi de en bertak wase au dodre la raga blang mang trak medel el lui el basen aku ngale kal do mengire del mo akbalat klose adorula bajeta agirel kotel sel kotel paragraf malu sel kotel lomso de la budget agil otilos el arrak en gukna igel el budget agil ngra mauror matqol mogot pagil masugum may lagi da tqol mogot magil elale lagi red magil wasngari igel kukuror government igal lur tel government hospital maskul marbulis lagi indi kukla agil ngari igel kuklot hotel tqol bodong mok ose ngara housing kadangara economic development project kadangara aurora omenget sales ngara igegida lagi del lo all telo ase ara del mrula la mrul telo all to ase ngara igegida bodong mok emro ko maul de suira blu emma mal telo ur mal mulda sugira sa sugum nguror rase suguror ababi nguror mrul blai ngara entela mo Kangester ni mentela tuam tra yosang al morgi el morsel el ministerio ngras así akmalat ko se rablo tar busut agumda se seguida la via agirel gotel tleta el bodo mesringi emro kom maul de suera trablo seguida ukul de suera wase agumda se la sugum tel bes el tax lorurni la girel lo si se bit el tax el morasa budget ay que el revenue se kilo do el mesois lo acte al tax el bes el bolor tauterni mbotela malu ko sungum mortau tinga 2023 ngagire lo aseng aseng ko kapay ko hede mo ko authorize na budget tra 23 mortel budget appropriate 22 sigira ko kodum de sure girel Viaja me yo el cultur que telgibel me decise lorgia a Moses le gondaswin naringia ngala budget na ensure igel lolo ko in all fairness tial budget ailan lol aigal molgo Moses nga al sel tial budget naringia sel dulu asing FAA funds availability analysis lol all to lo ase audo del mortial budget tangar gelme tilal molgoria ngarisei se atara El project why say estimated amount. Vi regal adresa ase
Dia kalau logorngin di do mes tial document ting mulwai sei. Dire kalau sei ngosong sa igel si sebelah do maka makarang kada mo malengal me balen sergi. Mururngi mongmornya udo dal sebel kabera igal toy. Sel gulgorngil toy lo sei ngudaswal. Asel no mes tial budget tenguaya adil budget ra aureorra kabelment. Ngom alu tial kabelment. Agul gorengnya igel program luulen ngiria igal ministerial exist. Le komalom tabar toy. Presidente Almanso Momladuli ma Johnson Mendili matirgal ula gu erngim temlogorngi manggal presidente la mang melogorngi tialblai. Elu ase gida ul magadangariya kabelment ngariya adlo kabelment ni. Ngai sei mo msi ungeda girel morara lela kal aden dia kadangarai kalobis. Diesel gumesa aldadu engara meldung ngire dara seral mornya crisis la covid egel togol tilo dar nira leadership ergir el ngariara adra congreso el logol togoy ma a president oldub egal togoy awase ngire del momelen audo le lage matamal la ikanami legalmente modiagalom eluni ngara ul mangwaisei kida bli tok la teletal dangarni len rightfully girel waisei ngulmu waisei din girel chensri len jangan ngarang kita ospera toy waisei ikana mil bela ul tui raurira adra kabelme ese malal toy le in edition la grant er adel generate tax tirgel employed la endi normal el blue legal ungil basul actually nga kabelment talom alu ringia private sector. Hindi kita ngodalen nsada kabelment malu be pal sirgida malgoy lo ase. Kabelment ulm dimral moklo kodo uspe ngilom alu adala balu. Logio attacks. Ngwaya rigel lo ka ad olbira manmal toy lo ase. Attacks sa ulm kalamru ringi. Ngwaya redistribution of wealth. Segi tara definition ni. Nguaya dollar tirgel sebil harau, el momestrir tirgel kuk tiagaureri. Mai sei? Mang segi da nding nabul toil mo matrobra tarak lebseilin. Akabelment tabiak lolula siobail lolsis baudo. Tamala ruatang, tamala gidalat. Mangmong el mutel mergi. Segi da saigol dorun. Maul mengakuasai ngire del sel del rura budget ngire del omesa igel program del dangaudo del arngi en sebel maul en sois ma bibir audo al sum gardi mala seringe dia dorur sei del toy at some point in time el mohi trabaro ela tembel go la seguida mlahi trabaro mai sei lendi mla dorur sei mang leader ngagal mora ta subject pe mun muskim dul swiu elo asya ul ngania problem ergi del regal mal klunga kadamlo dipenda aigel free ludo grand tanklel mal ubu kadam arabanga metiang awaya kila bay gire del ngara training el musubulo spea grand mumusub edel mail me turn el morebeno kila ya korta sama doon. Ngarni ya halak paskaw kalau meletak sa baset halak paskaw tial. Okay. Kemudian ya tial legal mau usel baset samawan mulai magumeser ni. Ela tiagi tak nakakaraw usel ni. Okay. Sel dabera baset terbela. For example agad mo ramili kangala held agad mo ramili su. Sel mo ramili su ofel terbela kablo all the office of the minister and to da baset ni. Emora Bureau of Clinical Services, Bureau of Public Health, Michael Kora ngarin real karos activity. Hindi mo lagi kagitan items, ngarin niya total funding ngarin. Yung total ngarin ngara 9 million. Ay gelom godon hum budget activity. Kailangan okay. Bin klel ma gisela udo. Hindi okay. Itiya kita nakakaros. Ela sel obora Samoa, ikatamo Ministry of Health. Dia kalau alter aja gitu, macam activity dia kalau ngara bureau, by the for example,
Sel obora wase Ministry of Health. Wase outputs. Sel obora outputs, for example, yak ngaria ministerial support, ako masang asset program officer minister. Ember ko ang ngaria wa infrastructure, plant and non-medical equipment, information communication technology, dental services, pharmaceutical services. Ya ika ngaria corresponding al budget termi. Ember ko kadmora outputs transactions on behalf of the state. Sel mga transactions ngaria outputs provided by third parties, transactions on behalf of the state, government policies and initiatives. Example siya at yagid. Ay kaya kalwa di sel. Say tron na example. Ngaria consumables and pathological reagents. Let's say ay ko ramura supplies maklal wala. Magkamadangel wasay 4,600,000 at top mo nagiging ng supplies. Sel na po natin dental health, ngani 852,000 top na rin. Kaya nga man mo breakdown specific. Kung sel madangel wasay, sel na po natin dental services, ngani 850,000 top na mo rin. Ela overbela wendia. Kadi madangel ba etc. Bureau of Public Health, hindi ko yung sel oral health ang ngari ngala public health, ngari ngala clinical services. Di say di era kaya dia mengwayal al sebel motat sel concern regal wasay dia ka do ngel wasay le kautial di masawa vertial toira dental toira wing la bangarang endi dia ka do ngel wasay ay gal toy selo meskid wasay agimle order maasal mo din ngilem lamo multiple budget cycle mayaw audo ng kadamle order last fiscal year we see o yung fiscal year. Hindi na kalau mo to questions ergidra. Hindi era kaya kita matiang aja kal dil mo budget tel mora bureau. Lemut tel morse mo breakdown o ma grants. Masel labang wasay ngaral grants el arra au si seperti ay gitu hospital. Budget ra hospital. Hindi ka di hospital. Al diesel. Oh, I'll diesel. Rent malis, sumtam le rent a government building, utom mangdidakalul all trase rent and lease, enroll office in telang, Maria si social ng dia ka sido siya. Di say mung sepem at least ka mo badangel to some detail degree, raigal udaw dal ngalme. Ela sel obra MOH. And this ay lagi del budget activity dim kasay emergot tia ludo da di lam pringilo tungit ter ministry ja mo ngila say gam telang lo nakar madental manganan ditya nga dia meng Kampura Via ngania lolgornia ambesel ay kay gidlo mas Samoa abela ngania ilarni ngari osi ending muri ural bol mereka budget sel tial molgorngil to agida adal belau angar na ikal molgo angar sel dulu ase budget sel budget execution maluwen ngotutel kaya ka steps riya wa ikakir ago tengilel ngaringa program okay hala dikrit yang ngara menja ka do esra mo mesro ri wa tilang all through mergo tiai gidel ngara rational nguk system rigidel blar lin mo ise envi kilang atelgib guknagin preferable ra oblam mega mistake bom audit bom chega ilagi dito lela omgo como la finance asi ay lalom godon la sing object class ela como la finance amdula si kabes kaya agosta breakdown ra igaludo del ngilay tikala semblor eto bis kaule nga kampure elwag di kali Christian gitu dia ngaro sisi auditor ta sonsoro le wasin dia kudin na siya gamro dia ka ngara legal mo ngene di nakala at pura siya gamro segi bagulgor ngilo asi mal gora awayal au ulmang ngatara ula gumda su etemleri pilra awanda 16 mleri kwara la gidel toy le tiang agiblem mura Department of Interior System emergong emle practice ngi makmal madangalim siragu kludur nga kala sebo mo ngara artial section na during na convention akmal dimla kangaral guru na timbirut tay dia mak question nga ngara kasi ngara umil ka oy hindi ka mo kasi
Mela kasel kurang serga, tiai kita isu kan yang kasel belum begitu lo segal udah dengan ya rere dia. Ikan ram dah kalau ada belum polo. Ikan begitu lo segal ya rere lo segal mengban no. Wai si. Biakal isu ngak. Akuasei. Podo dengalia mongoda sistema makalang bingarnya ulah ke merura budget. Budget a blueprint ra au motobedela udo dra government. Ngatel melgoy gimle interrupt nga biu el bornya budget. Engirel mornya program. El ta dictate el program. The leadership ra blur bela wase. Let's say this housing a problem rela. Kada makada solve el problem. Say gila issue mo say mang tumo masang mo madang statistics ngil wase. Tela other belam del displace tir tela gosterngi margo nga other mo administer program nga le release el toy mo dia ko say. Bela ka wase tel budget dia objectives ma kon sergi bidinga normal operation. Justification niya missing. Rago gul the sweat. Le la omgo omolgera director tele ngklila agriculture me mulasi ngaram dia kaser serbelau en altan dim la dia sebelen suelen dim dia kasem mulasi sel le yudo dilgo akmula sengire men mospende galudo del magara lenga dilu ase tia problem ngiril solver se adra 6-11 o igel me pasa te la altil melital el selgot el 1-16 adilu lo hace que performance budgeting ahí gaba todo el sistema ania zero base budgeting performance budgeting mati ay traditional lolgon magahalik litar toy Diakal sabihin lo guerra director agriculture sengalam dimla amrulai kalen dimla assignment tel morngil direction na say ay gagil 1 2 3 omrul ay gagil udo leko el tam rule say ngil alam rule ngilek say aurere la president tak mlasay tiagida problem na bulur belaw ngasong sa sales malubeng ngasong sa trulia babi ngara lologa bom mesa program el girem lo umru ni le taya urere mel kasain el tilandal gir ngara budget hal ngatal mel gol lo ase ngomur ngel adal mumrura program el solver a problem el sola president bro ha kritia lu le tena gortila but instead of tokora ses e bigo se ona tapik el rol bigo primitia tokora dental okay ela for example en arado sobre momrula ngeli e dia kal aki gedera dia kal baitial service magara bodo mesara budget tem nangelo se tigat tem lagot maklise ngari aro le ri alu budget ngira specify lo se el angel toda 100,000 mo order awin ngan me dia kamna mo mixer tila a budget avi mechanism lo toda udo del girel mora area al sugum mudo da ulen dia supply sala denta why say endil ngania supply sa dental la almurula atoy endia kal budget taul endia kal udo da problem tora management mano hara kada magara mo bedeng rasa ngararia problem le obom review record al sugum le e budget al blame ri adal congreso ase audo del bilul mandiaga maul mandiaga supply sa ilgora imomiu engaramong after awanire endiaga supplies en girel ma explain is el toy e a 2 meses ngania left over ludo drael tial mal important molgorni gambesle sel dul ma budget a balance en diagal bulgula saro bultoga di umil len kami tial tial molgorni a budget a sebel balance malu bengania surplus ringi el waigal lolgoi tilgal mangitiga igergi endi igel urol girel moral adra bula dia kala ru ana de hali buger tiagi dile kamara o misra budget te mo mdingin wasingani audio girel bro de kedos for example tidingo ay madat tela lo sitia mo ngaram lugu emerko yo ko ngaram lugu ko matigar gino sitia di gira ru mati ay gibu yang segidil wasing ngomru langara ngomu urge sang komal mo ngil elak no mendia ko mo gera question repeat ti ay gibu gorni lo asay adlo ungara raureur geya gire rulia plan engun sa president maluben tirgel adlo ungara raigal program lase tiang
minister tial mondai. Lel suku mendiak mo tanglia mondai lungil. E malu bengal adol tau tenia dia kalingiak mula setiagira sabe gerulil sol bertiam. E gungun sangen to meli malu mo awira to. Hindi na kaul makuker tiyan. Na magtokla dero albira kanula luwase. Agim na mestila udo dia kalau dengan leborngi. Dia tila hukta politik sa. Dia ka kuise ya budget bela. Dia kasi ada lemlak legal gitu sisi udu det. Ito kasi agim na maro sa egal udo regal state. Ang lasim laka tila gitu ngil. Muay sih. Ngatal malgola sen to politik sa. Picture ng morgi. E kadogera ul dosura adra blula sen ngara so mi almuru. Tila mo redi ada olbira kanula. Tiyan dakal al silsila se ay kagida moruol ay kagidru do da todo telang momro. Ma next is element was do de tilo de Legora State de tilo mangal ministry am lomru lai ka ngat agi namrul malu bendia. I'm Plantiri glad. was yung olbira kanula. Adia kan reliang. I'm glad ko man maayos ka question. El black dung e vi guadi mlakam ela ko makamper mo ko mamadani. Mahal in all fairness e gambes e ngarinya alla nga tigel ela el kilura senet el diregal to golma amrur til ay gidir to tiala la amul ali tialururnya profesional la da unel mun dimne ngia minister udurul ling muspera adra ibibing tadra graduate school amerikal ngangkel Vitala amal ko luasay. Adara finance amornya ngoda la. El mome serti luasay gumiu gomrur tal budget lor tirakla accounting system or tirakla al ula omitela udo dan marangko. Manya ko nila seseng. Hindi wa dula seng ka ministerio kuma magmusigra adal gukmo o madre del malu yang mo chegarni. Tial to kaya hablaba confusion ngim. Kadam lamo o mrula toko la logong la maknita lu embia lo isi ngaria misin ndiwa ya pipiu sirela a confusion il toko le ngaria bordo ngaria pipiu si e tiang agil independent government or semi government operation or corporation government e mergo ngaria si or ngaria bordo lo mesa operation Elang kari atrala al magpia sen ngangklel pala energy commission ngangklel el guk check a borda PNCC dia tul to check di borda ayel decision niya dia al final motrura sen Ministry of Finance. dia motrura ngai gidele Energy. oh emalgo emala tara minister Yung Ministry of Finance oversee ragin ro. dia bay ta minister na obiang ngasel I see. Seigi. Ngeigi o mesa sel el kamisiona under seigi. Gumda sen mulai. Atan di elang kamal. Mangwaya bola kabul kula bor di iswara em seigi. Kamlar ulia mal club gul toy. Magam elang I am more confused than ever. Oh. Le olbira ko ladi maro sa galudo. Algo magdol tira malgolin kira ngani attachment legal budget tilsibi ina adal dungu tal budget me Instagram mo o bisit team mo mga tita kang tal budget tagil ngani ari all the brega dalgi malumang folder lo ay sura sa ul magyol to dai mandar telan mo nang nungoy tiagid on trir Halle gulgo era traditional well dorur tat. Selbora library ra US Congress. En sabi man mga budget rangi vil fiscal year o mesri. Leng ba bier al bounded al maril. Dia kalau hatial bingan aigal. Yung 11 by 14, 8 by 14 al babier. E kaduk tio mesa yung mga madel. Dia dalam na kapi. Dia kalau ay say. Machal mo ko niya man maral toy. Girel ngarinya ala betul toy. Kita calo mesa ana merigel el alorura budget tertir. Marala klay titari. Abay din ang lasin soka 2.6 and 3 trillion dalante lang. Lek momrura dir maharael mabatokol tol boloru. Ya Republican na sen viaga tila malklo. Oy agi gongele ke dio ko malo spe. Hindi ka makara obo fundri. Mangwasyak maududir tirgal ngarba maududir el mail momruri. Ikay gila palasil girel lam gat mokra blur belo. Ela kadangartial
swat some sort of an understanding at tiagil to rabatse. Oi. Ang commitment try kal udaw dul mo ray kal wase igang ngane ure rin dia. Nasa the big missing piece at tiag toy. Let's say kakano mention niya all be na kalula giren mesoy. Ngwa Bureau of Agriculture mel wase. Kamo ati set plan kami ul al mutial udaw. For example, 100,000, 200,000. Kambas ko mam say gid el bol mare. Kan next budget kila tme wase. Kambas ka mama output say gid ludaw do miru. Din avia kal border li say gid mangenta ba kal ludaw da di mora let's say ministry ya minister asbel dingi lor ultra al self tial ngidil program. Dia ka mo hold til accountable ra Bureau of Agriculture wase. Sel lungelangay sa dulo say mo increase rangay sa production by 10% kung limit rin India for example. Mas yak erak man la mo understand rin ama kimo mas ka alas tel teme men mo. O enseñing do mo mo rin sa subject. Mang akti mora history la olbira kanula. Le ang aramo ya olbira kanula sel langu atial budget. Yung rulia schedule are operated tel government. Yung ara chief ma director rogul moblo mystery 2 hours. Maral leway si. El andi kaya mo bergulo kasi kadakmal mga na drift awera. Adite la ka kalik pas kalas tan. Oi, say give a mal klol problem give tel togar budget trena. Lek madengel waseng ngaraul en mulsul de say give el gotalla e kadamora performance sel 11 da 6. Ngaraul. Tiagidam leul. O momesa language el alaigal budget bill en wase agi authorize although the appropriate el al sils el al minute. Mlamok magal tablor toy. Sebel gula se a president terbelau. Asabel manipulate ay karaul at any time. Se sabel a president ruli without tiala al blol introduction. Len sabel a president reprogram audo dalo mesra situation dependra. Let's say moria typhoon. Mamatamal laupe. En moria ay galo ora budget tawa al bola ka bulgul. Le president na mo sabel reprogram audo dal mora immediate emergency toy. May say. And the sel 116 ruli mangmoka meter loltaw tayel lengilara bulu logiwa platform. Hindi akal sabel dingil guk chen seringi malubel mengal guk pesel presidente nga niya palasir bela lo asi. Abela Guillermo mawa climate change. Guk tilmen lo asendiak. Climate change guk mo sa nga kamortya. Ay gay gila missing ergidrela. Maulak ko asi. Takmul mulbor adal mudul murabatin. Hindi akal adal mudul murabatin. Ay gay gila format al argue. Adakal maral lo sa nga format o musperi. As long as emi tayel basic. Luula dal murabatin. Masay lular nila blueprint o ngitiraudo. El mga program. El moklung no liya. Sige da missing tel government. Sige da missing no. Ay sige. Manggalimrura budget amlamos maul di mala ang klela budget activity let's say agriculture, pickering ang klen eloya anambil. Hale gulgolak na urore bangata president. Agi ukti nok malmot. Ukti nok malmot asay. Increase ang aral program increase ang aral mahal. Tilangan niya statistics lol all mungara ulo ka Brunei. Hindi agim lak mo mamrali. See? Say giba nga ngire lang. Elam tel tax bila ul nga niya argument ringi. Takmula sing amar sa omliula revenue. Hindi akala sa omliula revenue. Nga amar sa o tutel tiala. Lera adal kolekta tax. Adia kalorula ureril nga la. Akman mo blatak melgosay. Eulo ultra report lo se sera en dramart. E delinquent el tax a 6 million. Kadi mom das al sungol tira kala egel 6 million ala sabe mom mai. Hindi gunda sabe virnya ultimo mo en moria amnesty mo small. Ya, na mo blatak lumang.
Segundas yung important subject mo kami rin kalugang mga malgora. Explain rin di halik mo yung ko other muska yung irmanos. Ukara o mo mesing subject marere la. Disease. Ngaka ngaring ya mal close to tell to go so nile ko mesen ako to close to ko ngara silvelar el sils at malala. Talmalo to tala mar adal malala ngara ka nagri. Unda so ngaring ya igel el ngari erul tleta adal ngregal mata malala ngaring selkota ta alla ra maknitel kar. Seguido sel blal semla todo gotel ngarba blal sa ngarir belar sa gotel adal merelang. El adam mumgalbus lo warap e walsa ogol miltela kluk e labang ran multarage selbong la adu alamok meda dar teraka belsel e gida se imora pot klol ges ngar belau e mre la klawang klimel ges adri mre magargri la bebilam na mugargri ra to koram kitelgar ya makitelgar do ngri se dagdil to man la klangara lege ma adu belam to adu belau el kitchinai mangara kalbus man namat at man amat magal to koram kitelgar girer sumakli ta togol dalbang ringia togora mga drabas malube mo blamal la audo drabuai ma atogora buai kada mesa alwa sengaria governors marmle governors albang la negeri elang elal mulmutra o ngetiul buin ku ai sermi elal sengaria team el governors mamle olbi el maral la sira vertir el arsis. Misal bodo mesa tri matelol mal adra governors ma radical state la majority of toys ngia bal para mal call case ikitel mo legal audit report ga to state. Ya do mesen maral moklo. Kau mangage mungkin la tel government maral me ala iris ang ading makal waisay mana iris milmutra la trura na memon dim nakwa isen diesel ata talaman kami dugu fast forward el merela kita amdungli atol dilu breli el presidente gid angilo a vice president el ngura minister state mo minister justice klong lamo como es la tia agot klong legal ngara Facebook ma messenger mai ka official matrul oid mermur trebela tiagidal agot klol tol melmutre elim mirela ngako mesringi atuga miguel ko se blessing in disguise nekadam bengel wase gloria clara rose ra president ma vice president mar adrin atugura uror silo mesin do ide atugura uror omrusela information mai gida ai ge am tamalle mo ria mandarti la president tamne decide lo hace mo vice president el mo minister justice ngako mesela setiang amalugil tuol lenga tilgi apna role bangela vice president tembeng lo aseng adralla mna raskuralla mlangar office attorney general mlangar legal service imla jasra court imla practice alla imla defender ngrenga imla gara rututak tertib man bedeng litia mak malum das lo se ak bedeng kata alam dan bedeng lo sang amring ra lo suer tel tol dilu morngi di ku ko manam got mok mortel tarawur edir galol mulbui le do tel dir kal do al sel bela sa 1981 el mei o quarta ding la do di ku mesringi wase tiagi dal at al mor gai gidel el apo to qualified la el sub el minister of justice ikut muklit tiagi lo o tutel alla mai ka gitel blule sel to borngi mo sa salu et le ko se tiang al amal kidal amal ngre ala to belau akana mo ko na mo ulo sur na ko ubid matargi ke dire kali ko sa igal dal ngre ngidra to gunia ngar e me mai ka gidel to ora mal ella mawdo mamkitla ala otro club lagi sa sila klangar ngakamalum wasi hopefully tiya gidel mlodra relen kal ngerul ngar babla amos elu ulm morngi luror ikut maklit ti ala kam gatmok lang wais betok ri datto de tel belu mo de ka tol mol luilan mudro se tiap luatan wais ngaka ngirma malawana udus lo karawa leng jasa ngo agra bala tiksi monde bran
Togol blanto da insira politician, l'otto di alla e dai voltre alla because of their political agenda. Se lo visra ministro di giustizia che gli ha tratto con la politics. Tingin blangaring dia kala politics, sa uwir tingin la politics ngari. Le akalubus asenkyo, mamor asenkyo, ma atangaringa asenkyo. E ka uspe asenkyo more than anything else ang mga chelobis. Magumesin dia kal kinyole lang ini ngarang mga labus ra vice president. That's my version. Kung kali siya bilangin long to ngi luase. Dia kaduluto galu singire meldi. Siya maldi udisme. Mung makarang ka aling kal vice president tamle campaign liu klibelaw go rengal wasiak mo minister of state and so kal moruliti agin. E dire che dulu lo se il morti anche il ministro justice. Ulang amlo ng ministro. Kasi may laga ro ulang ka vice president. Ada. Hindi ko kami sa tiyan lo se igi ko plamo mo sekta tiyan imo martial imo ako das lo se esa kita mo dangli lo se nga dire mal adala leader redile dire adala la ma cosa dire mol come se la ako kiren mo prove mo na dal presidente siguiendo ya la prove mo na presidente ang prove mo na mamno na secure ni Hal problema al presidente wala kim secure ni hindi mo dia vice president. Hindi ko klak al problema mo na presidente sa elko fire ngi mul ma trabaho. Dia kami gulgoy. Kiva mlai mul ma trabaho. Mo sering kita kala subject ni. Yakti mo war na gide lo asi. Surang la milngil tralaat el digilinga ngi mang morse mru la gel lomda so ngiren mru. Mga kaul do so ka sen dia al gide dal masawad ngi al do lo asi. Kamorse. Baidi doger hal dirga mala. Baidi doger ngilu asay. Ngara roller say el girel ngalan al mamru. Le babir al gulmesa dirga al malgol ga waya la lo ngilu asay. Ngara mal order la marred seki. Today tendirga gisa apal sirte al government lo asay. Igana mi gotlu regal. Toera makital gar ngarang klil mal sabed al murur rabajet ityadi afecta to rogul toy daru rabajet lol tirak taul de suela marreda lagi lenga ang bok puro rabajet ngarse la odo tel tapia mogel así morne tika teru abela dilu lo asendia ngka dia lo red ranga tika dir mutu no igat to lobis dimla kasin kior ngal more ungel nga Kagim secure mo vice president. Agram na wala si Anson tumiyawan ng ticket. Ito secretary mo two different lobbies get elected by the public. Ang kaya kalorya nga, two min dia kalorya nga. Ngukti vice president rin. Hindi kalorya rin wasi. Ano makitra para tik siyang gali mo? Kukumira para tik siyang gali mo. Sige na, usang gagawin. Diyan kumesa na administration, kumesa na tukura para tik siyang. Ako la bagi kertila statement radical nga. Muay sel kiva di dolongole ekdam la bes lo hacen a ulm kada alia gulmul mul lo ise kada ngal sel ta adra lo ulm dia kal bala tik se me ul di ara adra blu omes ay gal toile ini our leaders agiro ngira adra blu ngani confidence leaders ti Kira kudu suela kome setilo setia kome. Of course, ngania edik saurior. Magita, we make our own independent assessment. Masela, president tadi melakukan ketuda bilangin mall mo. Ya udu amar ko mau respond dari ingal pelakir tilop del mera public. Magato mes mau mar adam lo kamen terlo. Magugel wasi. Selva kamen, teka kamen tulgirela unified del tokoy wasi. Dora el moru el moungil. Kerdidi bay tradolong oleh delway. Aku makprira, aku mesti nama dia kadora dulu el mobil. Dimne tillobi. Namo ko nga sel sol silvelo tal bakal mobil ada rule bakal makita kam namo rule bakal. Aku makprira. Hindi ka mutul. Dia kan di kuasa. Dia kali nga kami mlakang city altoy. Ay ga hal kam na conference. Akrilang siya tingala president, eri nga siya tingala vice president. Kaya wala tics. Kaya to, sel mo rin siya pala, tips. Kaya ka administrative matters, political statement. Gumiya ba yung politics sa uli ko mo lang. Nakapoint na kasi, let's move on. Ang tukor eli, matukor elang, namol tau tala, ngal matura la, kasi at yung daw mo tau tala, mongil yung mereda la bulis, mereda tikala lababo, ese mereda adra tukor lobis na kapilmentro tau tala. Leo mo mga sunggang immune na kasi rin. Kau kasi nga Kristiyano maldi belulu o bes tiyan dilo borin eli
Ngal na mo lol merbuil lo maglol gete kertia lulung ulil. Ya tal total bagi isi ke email wase. Lungal tigida mo dia ka rumor ka wala ko utmok laklok le mo sel koten mere del temen. Mas yung tilang mas na Kaalang sabato ng mga mama mili pasto. Yesus mul mo sa alpro nga bitan sang. Hale ko miya man na mo dia kal gidi ngatila. Ali akhir nga siya Vice lo siya gimna adu. Akhir nga siya President lo siya gimna adu. Ay raya public explanation. Apa viera wase. Kumiu gale bay. Di tial tokoy adim let tuta yang mor imala yang tokoy amora vice president terus ya kamla momrek kamu ela kamora ay ya gimora press conference adim la kala make tial tokoy mera media ma apa Hindi lang to mara media tial state. tial tokoy amora vice president tenggil betek Gamyam la kala mo. Apa viera ngam la po. This is a documentation del do. Mama lagi bring it out. Oy, ma-question na la. Wala olgri, la dilok mula sa ikal pabiel giblom wes kam gora. Manglos modil wase oy, mlariya difference, mangla mo break. I have to trust them. Why say? Ada tilgato mula ka babli. tilang ako mas tilang is not in dispute tabla they're moving forward Kami ako umdasa ko ba man mlarulin mo politika. Lakam sal mo masang ra ikal drolir. Sige. Kadiak sal mo sa kakapay mo masang ra si atlemal ra makitel kar. Murul Atlemal o mo darbas ra ikal autodra abuay may kal state atlemal lugong. Kada magarang. Makwasi tiagi da kumesya era tiagi da challenge rengai gidel el mabre da bulis mitiga rogul tau talla los ma o biso chenala ngare ngas kat mok laiga da su tiagi da chance engai da best qualified del mo tiagi da mal konti ka mal era area minister of justice yak maloreng ose lagal bol de cliap tulura lo la sumora mondai bol face aiga el white television Sang dira albong e gamla mo umdas wala. hindi ako mlamo Makwasi Already. mahal ang dira kliap tulur. No, makwasi sang. Malaka din nga igal sel tangara igal do sendia mlamora SP. Tamoy. Masay kal ke sangam tala SP tinamap sa ka imol diram bigel tede te wala investigators dia ko lilia o. Tila mal ka tila brio bla mo doktor. Mungal me sol bala kan sol ba ko ruti. Dia dia so. Kita mo kasi Dia ka sa mura so sol bang ka dia na mo asar mo. Kumian na mo president. Di cloud to lela so olbira ko la girel lo mesaiga. Girel merula la lo mesaiga ngotap da yo sang merula la gutmok la igal to telala al sugun mendial mokle mo besa yosam mo mala tela al miliol el dato tela al maigang Hal mangara solution al proposal. tial bulu amol tirak lalla murmur to la inga mo moria May Allah lol tirak lengara rolele tumul tirak. o Dia kami mo miyo problem ko malga solution. mulalla e mestria udo del mosil go o tautalla al mo Hindi, ang maluwi na subject. Nga niya ko na sa issue ko. dia tiagi de discuss era algo tiagi algo bring Hindi, ako mamganti dia nga akong da era president tamle signer cell executive order 455 el restructure cell steering committee our ocean conference slated for February 16 17 and next year. And interestingly it comes after al reassign vice president del mora Ministry of Justice yang area imod part sa igidal whereas alera lo asay tiang aklo conference ma Minister of State mal moklo ang anel ra ogot maklet tiay gid bakol masi asay maybe after tiay exchange ra bien president tablo ako ra blelu sa confidence ra vice president lo asay tiang mal klo albanglel belaw mo toka over ra airil ablu ma NGOs mga naklewan ako taklo conference ra bela mo host ni if not the biggest and the most prestigious president kasi maybe hal since tiya mal waklo imala babarada ro ramora state ministry ya vice president maybe hal may cool mora MOJ mergo ideren ngi mo asuma ro ro mo appoint ra ngi ngali conference ro asi masay gina dira gul mes ro asi maybe nga say gina dira ne uling amne may serve assignment Hindi, kapti umdas luwasi. No, Umdas luwasi mula lu surat trust ra vice president. Be frank. At sumang
Vice President talu siya binengil mo was President. Kumama ngartial bilas ang ngarni. Kumama team ka. Mela ka galus. Ang ngari nga so amo de mo de makli. Ya couple weeks later, dito na babir. Hindi ka kadro umara punta. Dahil sa kumak, mga doon kasi hindi na kalumrak ko siya, may kamorita na mo di kalumrak ko. President, Vice President, tali mo obisirtir. Kasi lora lang kami. You know, ulgo mong kamera lang kami, si Pel Gukmel, ador mo titya. Lengkiril team. Hindi aktulo sa disqualifier Minister of Justice lang kadra lang kato tong leg ano kul profile rin nga yung most qualified tiga rogul minister rin ila tayo. Ning experience rin. Hindi di bagi sila tutaw kasi mok la to ng game mo borse gid ro. Ako mesel hindi akal mula ba na to ngirma. Kau ngaram ko ram lo lang sa aring. Hal. Hal. Hindi ka akong girma. Kumuntel. Correct. Tiagi. Ela bom kau kalat. Hal tiagi tamal. Ela ka tamal kita kam dengan lo sing aring executive order 444 Silngilua Attorney General Momru Laurel Minister Justice makitralla. Begitu kan ada ulu montar ini kan. Ay lang aring ya sila rabia pulis so pulis niya kal ngarabalatics. Ngaria telon dire makitralla etira malmon ngarni. Maka mesa mo mana may lagi dalam sabay. Ito na bigyan na sa 2015 bigyan na training 117,000 and ba miltamal. O alabang idea mo mas ok merela. O kaya ito na finance 1.3 million. Hindi sila sa financial harap sila Akabilmente Bela or other WIOA, iliwi na tilmal. Oh, I see. Hindi ka. Sa WIOA, appoint tawasi. Mas hopefully, chance dai gid mo bok like. Hindi one thing ako ngai. Mosum please monday Attorney General, Presidente ngilol mo, Laurel Minister Justice makita na. Lasi daw na solve rin Ada, di mo rin sa stiyak. Ang ministry, ulgo mong Steve kataklen mo minister Victor. Victor, huwag yung Steve Victor mong understand rin. Ulgong tungang irain mo, maka-understand rin. Di omong kan politician, el ngulo to badir tial mle so alto koy, engun mo tial mo swalo el buira monday. Egom diom sangkang disadvantage. Hindi ka advantage sa politics ni. At ang umi na urere. Hindi talaga omngun mo na bla ko mi wasi mo uron mo ungi. Aktik mo luway say. Di nga ka ang nga question na kan mo na wilte. Rato ko na budget. So kalmuton mo sa to ko na budget. Minguli tayo ito. Ang unit mo malway gil mundasin solution di mo ginagawa. Lakad di mo ba problem ito ng problem. Ulgo makita na solution mo di ako ay sir ko. Budget to be solution. You know, halang aso ka address tila. A solution kita ng solution. Even na president hindi ka ng solution. Mga other all hindi ka ng solution. Hindi bay gira kita atrabulul. Sugo mga niya udosya marangidil tokoy. Bom mimok kulduli lakam bom isa ano sa ngaram ta solution ka sa other ni. Elak mo sil tingin lari gahalik pas ka mesa. Okay kapo. Ringil kami beredar bolis. Sera el presidente Tamir Mosaw. Raigal lasted 4 years. Miguel prior 4 years. Lasted 8 years. Isil koton mleungil sistema ng kabalmente belaw ti altak sistema ng alse. Lendim la ringa surplus, lendim la ringa surplus. Masira da sis para pandemic. Yung ulaba igel balance la surplus. Lola will take care of pandemic mon mutra labagisin mo melingaw do. Ba question na kasi ti altak sistema ko na mal mleungil mo ringa pandemic elang dim lekul mo makngiten la ka chance ring metar masun. Kam ko radi. Asumbo gero na kwasin to ba balatik. Seguida. Man vuelvo a hacer. Girel basic todo el girel valornya sistema boloara hindi proposa taxation sa girel lakpalilos. Girel lo museo la government lo vio tirgel sa pay magadola lo museo la ya sa seguida más proposa. Wealth redistribution. Oh, redistribution of wealth. Maluwag yung kami. Bisa kilam lang mo din naman sa iguro lang. Kid om doy sa government.
Nagtirik mulu ay sendi, man maringan ako umral wasal suman 3% ay import tax rulin mo tin, yawasin kaya revenue neutral na nakle. Hindi mo siya kung maikirogol lolo, wala siya. Barato. Nakakawal do bertiado. Hindi ka nakatalaw mararing ni. Ha, nakatan magwal wasi. Hindi mo lew alelak mo wasi. Awot, yung wala naksan sa problem bertiado din lang. Hindi nga yan ano wasi. Oy, diyan tanda ka problem hindi tiya to ka titil na mo mer na mo Syndrome. Kaya tukol meron. Diesel. Dia syndrome. Ah, yung nagulo na. Di elang argi tiagi del. Tiagi del Palau Goods and Services Tax sa tamla pas rin la second reading. Okay, Sila. Di mo dala yola sa tiagi mo to yung blanco. Tiagi mo. Ya kami halit pretel one point. Ela kam sa dari makwasi. Ela sel el budget proposal na president. Mal berkatak ala president nga sel transmittal wasi. Apart ra audaw del mom alu tial government sa next fiscal year. Sel $20 million ra ADB. Mga lerar senator sa say pom gangay tiagi del tax. Bolsa be del money access del morseludo. So it contingent upon the passage of the bill. Hindi selguk elaguran sa senator Rudim ra sesyon yang masalah dulu asay siya gidel tinggal la president ngara mentikal ngara al sel tel committee report bol berkatak lo asay kudo mal sergi de melak kada merasa udo del meleng siya gidi aul oh yung wal ka reflected at tiyan al sela hindi mla mal kora direct responsibility oh lagu aling ako di omes ra sesyon say selmle angara igaki le reporter tira say tiang maungil ra business investment say kita wal kora aklo to koy global momelisi tialol Mal so lure la bache mal Mo politics. Ngam biya berin luasu kilo kayo na pamar. Letirgal maray murula hiri. Amananya luasu kamama oba majority tial toy majimdung mo ay se mo ay. na mo merek Emlak mo satu kana ruway ma. Ang gagawin kita mereka mo gati ngam ngani tiyo to da obo ni. Emwase. Lek mulgot yo sembri du social 100 million budget tenda ka program 100 tenda ka ang artial program mo na group malwangara ito ase muay se agimla duli embri da bolto ati ka matyaro rumi aruba diwa sorry arudi makaray til ang agilera di mulgot toy etir mitot mo nga alwase man akwase gumanda mo talo tusul malwa ungil Simpol sobre el rule de esto así. Hoy mi viaje en motor era para botar la mamá de algún maranito. Hindi ako uso. Dia omusu bele cuestiona ai gato ula kwase abala tiksa boto la ruto. Kamal mo mungil ala finance vira di mo giulia palo. Len tublol mulkon amo lek mula toni la esa alo lo ngegen man no ngela tolas al segundo di tu dalau de me vi moita tu dalau sal moklo malu be 150 di gila ora olbira ang masa di sel pasi kebe ul mo vi anai atu matur nga fora de me atu matur you know mal suaga rong sa usel mo sa do sera understanding ka to ra politics di sel be mo sa darwa policy issue yang why sel la ka political component tel analysis ra ko Hindi, malugi. Hindi la 6 minutes gitu mak. Pemutro ilio yung lekor kang irmão. Sel ngaringir be laura ko na tukson ka. Não me senti de rida ser belão. É ver na mostra monia que todo lo mesmo dia lungi na tora aku claro. Kita tidak ada tarablu. Se bukti ada tarablu bukti mermu tarablu di lo lagi. Lo mesmo wah bukti ada tarablu de. Kita mau mesmo se. Tiang lo ngelen kan pakto pe association de lo ngel.
manmelteten presidente kita mereka mana tukul alam teman begini tiang dia aktif atau tidak kalau malat kalau saya tahu mengarang mengaku barang nara setiap mu aja luldi kan mamuntai lagi begini nara mau mendelisir kontrak itu ada orang lebih makan malat kalau saya mau dia berdiri di situ tidak sangat lagi dalam sini amna mo yo ministra igel ngara sila kampak kita mengel ngara especially amna sel lubong commission ng negosyo ng tiarang igel ngara pergi mengel igel tua ngara sila kampak magel to ngara personally bulgir aram igel aus pela utmaga mayor en manne bertat was dia ko isi gitu kaya nga di sel time na mama itu mesti open year gitu di sel kukti time time in dia le klebe la gel le girin morning le girin morura arole na training dia na kumesari namo gibnu dito mga abay di klot to clear la na se segundo ese gila maria tuve na yun maabo do niyo se girer mutu tudiba arami voy a close al close la bascoman dengan egel baby la tora al adilla mustafa muy sodel ager sea mucho quiere el ámbito del es minister state mara olvida la ager mo se tiang le nas e bin ben wise no se ro absolution na gain क्या गिरे मोशी Okay, you have 3 minutes. ओए क्या गिरे मोशी काम लगोरा तो ओए गल उन्हें दुनिया प्रेसिडेंट विदेगल मुसाक क्रेडिट गिरे से क्रीम नसी काम बोरे तना दिलु luasi sila ngau lagi rakus jadi kali lah mereka ingin marketing semua marani dia sungguh itu apa tips mengeluh ya jangan malah luasi dia pun ini dia memang mengenal dulu aku sesuai dengan masih bailo ai luasi mengarahkan semua marani dia lah dulu luasi oi malah legal permanente legal installation of radar now angalan a permanent fixtures ay kada ay training ay gangaringit ya maral morinya presenza al muto todo soldado ngadilaw short se morinya be ma ngao lukelo se omundasin boa liga morise dia se dia lo no dicen mondas lo se mo boto a soldado eu achei ngungi la ikan namin kita cuma mau tahu oke atala tolu logoria el seguir de solo museo así lo la mal betul toy te lo rula mal betul soy por un velao ya gundas mo ngaria te le no mokula se hoy agiol no se lo tira claramente endi kamama de rega mangaria problema menso mamal mai gagil segila dili mangaka mengidi sele jangan ngara umak mengidi dirga bisa sel tim na negosiasi luasi ai gaji ga ora plena regiver magara un menjaksan mengrol ani untuk orang militari mantan temle pramis lo sembagi mo ai ga Timon is 1 minute. Status of force agreement. It's one thing that tell compact matrix. It's another thing is practical. El hace no tell al dia las el meratalgo, tell al skogi, tell al soldame, o ya sugunto rotria al magara, sugunto bugia al magara, sugunto ruwa al magara. How do we deal with that kind of stuff? Se man general se kita bebida to ko ne gider mo ko gila au rira o ra compact me se ta gida nda ko se la to magara asukuma adam digela solda am godira ada ay lang na ngira Diaktiral so kali ngat kaltora military le gora malklor to al samer diktiral diri rem so seng ngani aklo lurior upgrade sel airport travel
Seklol erwagamang tel airport. El mo sment amo one ras el handle arwa commercial aircraft mga ko multi-million dollars. Adi so mo ko kasi kadorang sa isa lagi dito tol project malko dito ko apo dengan kasi ay kasel boto takal project military yang telal wangara maklungel millions of dollars sa mlame so isabel mok lagi dito project tere. Bro, from time to time makadorang sa project rakwam military related project lo say until the $40 million and mamrurang rang clear na aprahar bo until the araktel makora say ikan dia kasi edel orang main bodo dengan lo say sell upgrade the airport trabilio worth at lang $7 million and $9 million mga yaura ikan ay lega makro project hindi na kalungil bodo dengan kita other belaw alok lu madang imol world dengan asal lega rokulo say joint ay ga joint use mendia ka dilemel di dia ka cloud ngeri ke imol bulu kukla ka dodong ilakal suwado mo sa tumamoy sergera soldao kasi yung gila mo siya teten lang ngarak tamarurang tren at maruras ko ay kaya baby na toko di ka official statement rin po bela tomar tre kita di adrasin ako roko hindi se kita puda kaya roko tiget el talsil se kita black murap tulo Manya trin mal muklol government ngar bela imolore dernya surang la ma imo nga grant dia ka dodeng lo sit ngara oror tengi ma imo nga military american ay ge keldel muklol tokol ngara sel bela ay gidele di utulo oy de mara kulara dia ka tal bodo dengel dia ka tingil mergi obora grant dia ka langat tal budget obora bingela budget dia ka dodeng lo magara lo mirni obora kel soldado dia ka dodeng lo soldado tu magara tiang di tirgel ke sai ladar bela lo ngara alam dengi Maktingul mo rise, kami ang malmasaul mo sa umiul. Lodeng sir kama magio nga omda sulwase. Ato ko na budget. Dia kal ludo del blodo lagi tenir me rut tragablement tergi. Mudu del todo tragablement tergi del mora tragablement tergi. Ito mi rut tergi mang mamni somam lugora mati trangar ubakale. Girel government tergi del malaudu del mushor gid. Da kumda se segida أقول ما جيمو أدو البطول تايم المسادر نجي نجي هذا بينهم ممدني الواسع قالوا ذو الكوبدر إلى العراق نران دولين مراد ران أكلام مبلومام إلى الترا كده وكم موضوع أرسل نكسير ما كنت أرجع من التوان يا مال مرينا سوليو را تقول جيم ديلون ما أو ده سوليو مولتو ده كده وسيس أكتر جيم وقت مقرب الوطن بوجيل برورة تكلم كمان مسؤول من إيران يتيجي تقول بيت كبرام لا وسيس أكتر Mga kaibigan niya, kami